Yo! Ano? Naubatan ka na? Ano na? Iyon na po, naubatan na. Pagkagagasay mo na gari ka sa nakasuriyaw dyan sa bulod na. Pagkaray nga ni boy, pagkagaga na. E pagpalibungan pa yung kung na aga. Dahil ko pagkantsawingon yan, at pagal ako tabi ka sa hapon, baka madamay ka, surusuriyaw mo dyan na. Ano? Naubatan na ka. Nanaro ka ng gusto ko. So medyo low voice lang. Ha? Ano? Bahala ka sa boy mo kung nagparatalab ka sa banggi. So nagparatalab ka sa banggi. Bahala ka kung pagdamay-damaya dyan kung dahil ka pa naubatan. Ako, pinakon ako, na anoro yung alo naman ako kidiit. Ha? Ako pagpaparadamay-damaya dyan, taba ka madagitan ta kang unya na aga. Pakaray dyan. Bata, haloy-haloy na. Ano nga yung haloy na? Basta, ako pagpapara palibungan payo ko dyan na. Suryaw, patab. Hanap punta ka kunya na aga. Kaya kaabutang ki tulong diklom. Good morning. Hello. Good morning, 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 good morning. Sabi kang girl, good morning. Good morning. Smile. God is good all the time. Kumusta pa sa tuya ng mga birthday celebrants ngunyan? Sabi, ay, happy Fiesta Legazpi. Happy Fiesta po Legazpi City. Happy Fiesta Legazpi. O to dalugog madadangog nindo yan na ano yan, mga pangyari po dyan sa St. Raphael Church, ano? Ilalive na tabi, sumisa to lang alas 9. Papanginutan po ni Obispo Joel Bailon. May misa kita dyan, taon-taon, ha? Nakatudan, kalistasyon mga tugang na pag alas 9. Tabi, kada piyesta, nakalive po yan sa DCG Bita, pati po yan kan sa muya na ano yan, pagdebosyon, mga tugang sa mahal na Diyos. Yan, alright? Sige, ano na kita? Kumusta ka mo dyan? May reklamo po? May reklamo? May igwang reklamo? Igwaki, may reklamo dai. Takon dai, mandi padaguson tanan ng programa tang ini. Tabi, good morning tabi kay Madam Ami Gonzales. Good morning po. Today is Friday. Punta pa ko sa okay. Okay tabi, Ma'am Ami. Good morning tabi sa imo. Dayan tabi. Okay po. Yan. Okay, yan. May makakuha na may mga marayda tabi na oportunidad mga tugang nin trabaho. Ano sabi ni Din Ami Gonzales, ha? Sabi po ni Din Ami Gonzales, mga tugang na pwedeng makumatrabaho sa Europe. Ha? Good morning, sabi ni Padeng Ray, hanapin mo ang Panginoon sa iyong mga kaligayahan at ipagkalob niya ang iyong hinahangad ng iyong puso. Ihabilin mo sa Panginoon ang iyong daan. Manalig ka sa Kanya at siya'y kikilos. Amen. Salmo 36:4-5. Salamat sa mahal na Panginoon. Happy Pista sa mga taga-Legazpi. Thank you, padi kong amigo. Ara mo na, padi. I love you. Ika na tunay, padi. Good morning, Tabi Lunito Gaviria. Amigo, viva, Senyor San Rafael. Yan, ha? Magandang morning kay Benji Dapugi. Yan. Alright. Sige. Sa mga birthday celebrants natin, ha, pwede tabi ka muna mag-text sa 0928-777-5548, 0966-203-0034, ha? Pasensya na po kamo, medyo napagano na ako sa hapon. Tabi, napasirabon sa kuyang turog ta. May activity kami sa mga senior citizen kasapon sa Ayala Malls. Makaugmahon. Happy 29th wedding anniversary, Mama Ani and Papa Ante. Yan. Dr. Alan Lucanyas, good morning, Tabi amigo. Sabi ni Dr. Alan, good morning po. Good morning, Doc. Belated happy birthday po. Belated happy birthday, Rafael and Gina Nunez of Dita Legazpi from Brad Jerry. God bless. Good morning po. Yung mga kwa natin, yung mga beautiful day. It's a beautiful day. Sabi ni Benji Dapugi, Manay Agnes Mapi, Melanie Agarin, Madam Mambas Plana, Rachel Capilla, God is good all the time. Mga happy 67th anniversary PBN Broadcasting Network Incorporated. DCGBEM, formerly as Radyo Balagon Era. Yan, salamatan po. Happy Fiesta, Senyor San Rafael ng Legazpi City, Asin, Kitamigo.
Alright, sige. Okay, mga birthday. Ay, karakol kang greetings hindi ha? Sa mga travelers natin dyan, Tabi, ingat-ingat ha. Amigong Raul Calio, good morning, Tabi ha. Dyan sa PYC Enterprises, buda kay Madam Marisa Calio ha. Dyan po sa Barangay Orosite and PYC Enterprises, punta lang kamo dyan para po sa mga dekalidad, mga tugang na VHF Radio Communication. Yan ha. Buda iba pa, PYC Enterprises Pandumanan, Orosite Legazpi, mga over baga. Yan po yan ha. Good morning, makaulok man sumagjowa sa senior Sotish. Okay. Kining kayen. Ate kayen, di ko sure, baka naubos ka sa hapon, baka tabi naubos ka sa hapon, pero ilingon ko tadtad kon Sotish na kuha na. Gani naubos gani naubos tabi. Sige, open no? Aramon tanawan mga buenamanong report, hali po dyan sa luwas. Kaiba. Mga tugang ang Mega Force Patrol. Nadiskubre ko kaswapon kung say mga tugang ang matibay na magbayli sa samuya na mga pag-iriba. Nadiskubre ko kaswapon so kung si ang the best na minabayli. Nagkararaman ko kasapon ko lang nailing depende pa lang sa size, buda sa height ang pagbayli. Nakadepende pa lang yan. Nakadepende pa lang sa height, buda sa size ang pagbaylikan. Ang pagbudot sa di. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Naputol. Naputol. Hello, Pipi. Okay na. Good morning. Good morning po. Ano? Depende pa lang sa height ang pagbayli, adi. Depende, Pipi, sa audience. Sa audience? Kanailing ko sa bayli mo. So, hikol-hikol kang lubot mo. Gusto po ba mag-Pipi So, kasi baili magbayli naman sa Ayala. So, bayli ni Nicole. Ano na ito? Nag-uruntol. Si Shara, medyo magabat. Wala ka kay Sarah. Ano? Wala ka kay ito. Mag- Sinabi. Sabi na. Medyo- Nanahimik na nga ako nagdingin sa likod. Nagkaara na pa kaya ako nindo. Tuminago sa likod. Medyo magabat-gabat ang bayli ni Shara. Si Karen, magyan ko ta sa bayli. Magyan ko ta kaya lang kulang sa lukso. Wala pa. Kulang. Tapos si Paso, siya ito. Jasmine. Si Jasmine, halangkaw ko ta. Kundi gari, kulang. Magyan eh. It pang kaon. Dit pang practice. Gari more practice. Wala ko dito, Sir Henry. Ano? Dit pang kaon. Ano? Dit pang kaon. Ade pag para pakaon na tabata gari na rin paro ko eh. Para pakaon na. Si Madam Pita, ang the best binabayli. Ayo. Maski mga 60 plus na. Ade, maski 60 plus na. Pwede siya na mag-partner ka si Nicole. Ade, magburubay. Buday ka, gara pwede ka naman isabay. Dapat patraningon ta si Jasmine kay Kuan, kay Ate Pita Pakres. Gari puro parehong height din ng duwa. Mag-training siya naman ta. Sa bailin ni Jasmine Gero, sira na so ito nakikulikul na sira. Ayun na. Bakit na doon? May di magralaog. Kaya talang KBP. Kasi pa ito siya on naman na bumailid sa ta. Dahil naman na di. Sisay pa. Si Ate Jen. Si Jenny. Si Jenny. Marayman pala ang sa iyang mga ikot-ikot kang lubot. Ade? The best man. May mga trutalibong pati. Ade? Oo. Garitod naman siya. Garitod naman siya eh. Okay na, sige, go. Anyways, VP, good morning po. Good morning sa mga paraan tabay. Salamat po sa mga senior citizen na nagtuman kasong hapon. Makiugma sa Desert TV. Si Ate Pita Pakris pala, kaya biga para hinat sa pasumandok niya kasapon. Minibugod na sa pandok niya. Si Jenny, sa bailin niyang mainhinon, the best man, ade. Mainhin pa lang sa bailin ni Jenny, pero grabe,
May igos ang audience impact. Oo. Okay. Pero ikan the best. Anyway. Ikan saro sa mga the best naman. Ay, dahil bibita. Ay. Kasi pupunta mo magbaili. Atak ko ako sana, da ako nagpaparakara. Binailan ko ito. Galing no. Nanana daw ka bibitikan itong so couple duman. Si Nini. Ay, itong idol ko. Itong idol. Uyong do siyang Diba yun aki. sin Daviti? Ah, Matiba yun. di mo ito na rin parang do siyang aki. Sarong agom. O sarong ina. Diba? Diba? The best tinili minabayli. Mga padrudas magpa. Anyway, speaking Alright, sa go. mga dugang sumapong bareta na habang yan sa kasong pagbailar sa Republic Act 19926 o an indiscriminate discharge of firearm ang sarong gwardya Nan. sa Legazpi City matapos na basta na sana o aksidente kaining magpaputok nin badil mantang nasa trabaho. Sa incident report ng Legazpi City Police Station nangyari ini dyan sa Barangay 21, Binanuahan West, kung saan ang suspect na midbida na si Arias Edmond, 42 anyos, sarang security guard, at ang residente kang Barangay Bigaan, Legazpi City. Sa investigasyon kan mga otoridad, asin sa istorya man kan duwang minor de edad na testigo, nagkakawatan na duwang aki na dyan sa basketball court kan mahiling ni David Henry ang gwardiya kan sa sarong construction firm sa nasabing barangay na pinosisyon kay niyan sa iyang badil, nakahampang sa konkretong kudal kan sa inyong pagkatrabuhan, asin pinaputok ini VP Henry. Sa takot kan duwang minor de edad, naghagad ini ng tabang tulos sa mga opisyal kan barangay, asin tulis man naghagad ng tabang sa mga kapulisan asin nagresponde ang mga membros kan SWAT. Bigyan naman din ako VP Henry ang gwardya asin na-recover sa iya ang kalibre 9mm na badil, may 5 live ammunition asin sarong fire cartridge. Sa nasabing persona ang nasa kustudyang nguyan kan hatatura para man sa magkakanigong disposisyon asin pagsangat ng magkakanigong kaso. Ang patanig VP Henry kan mga kapulisan ta, digdi sa Legazpi PNP sa panginat ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapal Jr. na duman sa mga pagsabiran ni Badil na di basta-basta kaining mag-amba na magpaputok dahil ang nabubugtak sa peligro ang buhay Tama. kan mga nasa palibot nila. So Okay. yan VP Henry, ang mga storya pa haigit sa luwas in Jom Staza District Revenue. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 5:35 na. Mientras tanto, naman kita kay Karen Ala. Karen, good morning, Karen. May plano pa si Governor Nogan Rosal Na? na bisitahon ang iba pang mga proyekto sa infrastruktura sa probinsya kan Albay na pigtuturubudan na ghost project, overfunding, asin mga substandard ang pagkakagibo. Sa napag-araman kan DCGB niyo sa gobernador, sinabing dapulan mga halos bilyones pesos sa mga proyekto, partikularmente sa segundo asin tertiary distrito kan Albay, na day sa nga nadidiskubre, asin eksistidong dapat nang gadriparuan na kan presenteng gobyerno probinsyal sa pagsabing nakikiaram naman ang mga tao sa kamuktakan kan mga nasabing proyekto. Susug pa sa gobernador, ipipag-inspeksyon niya naman ini sa Provincial Engineering Office, lalo na itong mga road opening asin flood control projects na sinabing iyon ang gad ang sentro kan mga nasabing aligasyon. Mantang makusog na nagpahayag ang opisyal na may plano ining paarapudan lalo ang mga ahensya asin persona na may connection asin panimbagan sa mga kadudadudang mga flood control project asin mga road opening na posibleng day pinagaseryoso kan DPWH asin kung si isay na kontraktor. Ang aksyon na ini kan gobernador susugpaan sa direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na pagsiri-ripon ang mga kadudadudang proyekto sa indang mga nasasakupan, panganing i-report ini sa opisina kan Presidente. Aha. Yan ang report, Karen Ala. Karen, unang pinurward mo sa ko, paki-verify daw kayo sa Comelec tabi. Unang pinurward ka sa kuya. Yes, Sa may nagharap po sa ko, paki-verify mo daw sa Comelec, ha? Kunya na daw, ha? Kung ano ini, ano tabi ng istorya naman na ini, yo. Kaya parang ma-double check ini, ha? Okay? Alright, sige. Mientras tanto, Alan Mario, nasa linya. Good morning, Paringal. Pasok. Thank you so much, Pade. Good morning. Yaon ang padagos na suporta kan gobyerno lokal, kan Legazpi,
sa mga aktibidades may relasyon sa kapista ni Senyor San Rafael Arcangel ngunyan aldaw sa Legazpi Port area. Kasubanggi sa pagbisita ni Mayor Isiam Ismael, eribanan ang ibabang opisyal kan siyudad sa Battle of the Champion Karantahan sa Ayala Mall. Sinabi niya na sa masunod na taon lalo pang papakusugon ang suporta ninda sa mga siring kaning aktibidad kung sain nakakatabang maray sa entertainment asin ay expose ang talento siring man ay encourage sa iba na umintra sa parting inikan kultura ta pag-abot sa karantahan. Kadakol ang mga naging bisita halipas sa iba-ibang probinsya kan Bicol Region na nagpartisipar man sa Battle of the Champion. Ang primera premyo nakuha kan taga Pulangi Albay na si April Baharas o Barajas say ikadua si Sid Aliman kan Naga City. Siring man ang ikatulong premyo na paduman kay Carlo Cleofe kan TV Albay. So mga non-winners, entero man ini may mga consolation prizes. Yan pa ang nabungkaras kan informasyon. Digdi sa lumas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Mientras tanto, aram mo daw mga tugagan mga headlines in the morning. Ngunyan pungal daw. Ano dyan sa Newsbase kan Newspaper front DCGB. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning paring Mara, anong latest dyan? Go ahead, Good morning, Pari. BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, DPWH nagpirma ng kasunduan sa AMLAC as in Philippine Competition Commission tanganing babawi ang mga kwartang nawara dahilan sa korupsyon. DOJ target na tapuson ang pangenot na investigasyon sa Bulacan Ghost Project sa laog ng sarong bulan. ICI pagadalan na rin mabilog una ng patakaran para i-livestream ang mga pagdangog. DPWH Secretary Dizon, piglinaw na bako suminabog ng computer ang kausakan sulo sa DPWH. Mantang si DILG Secretary John Vic Remulla duda sa kausakan sulo sa DPWH. Naiya handa na sa pagpapaabot na undas sobra 1.3 milyon na pasahero tiglalauman na maruso sa terminal. International Criminal Court ibinasura ang petisyon kang kampo ni dating Presidente Duterte manungod sa pag-question kan jurisdiction kang kaso. Ombudsman ibinalik sa DOJ ang isinumitir na 5 kaso may kinaraman sa anomalya sa flood control projects. PNP nakatalaan na magtaon man ng asistensya sa ICI para sa nagpapadagos na investigasyon ng mga flood control projects. Senador Joel Villanueva nagtutupod ng harassment ang direktiba kan Ombudsman na ipautob ang dismissal order kontra sa iya kan 2016. Mantang sagot sa kunyan, ang Ombudsman wala pang kasimbagan sa sahot ni Villanueva na pangaras ang direktiba na implementar ang 2016 dismissal order kasabay kang pagluwas kan mga sa iyang nakakabutan na ebidensya na dahil siyang pendenteng kaso sa Ombudsman. Magna Carta for Barangays isinulong ni House Speaker Faustino D. Aha. So far, BP, ang mga intensyon na pagkagato dyan kami sa Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Oros at Legazpi City, basta radyo, IPYS niyan, 24/7 konektada kung mas kitang load. At never serial DCGB, from Newsbase, Mardela, Daigiba. Thank you paring Newspaper Mar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sa mga headlines in the morning, i-text na po ang mga birthday greeting. Ay, sandali lang ha, baka makalimutan tayo ni. Good morning kay amigong Jun Balde. Ha? Happy 67th anniversary to the number 1 radio station in Legazpi. DCGB, happy 67th birthday man kay John Mayor Balde. Birthday amigo, happy birthday kay John Mayor Balde, pag una ko mayor. Kay John Mayor Balde, amigo, happy birthday sa imo 67 ka. Kada na pala ng DCGB Dako lang pasalamat kay Lord sa padago sa pagtaw sa kuya nin kadagdagan na buhay. Happy Fiesta sa syudad kan Legazpi. Salamat tabi amigo. Grabe, kung pala amigo no.
na mundag kapalan, nagluwas man sa DCGB. Happy 67th birthday tabi sa imo, amigong June Balde. Mabuhay. Alright, sige. Gabang kita kay Chief Jimmy. Nasalita, aramon ta mga tugang ang mga pangyari po dyan sa tuya tabi na palibot. Gabang kita sa Tercer Distrito, kana probinsya kan Albay. Aha, bakit nawala to? Yan. Maraming taruan latest na mga pangyayari po dyan sa palibot. Jim, good morning, Jim. Kaso hapon, igitan kapal mox. Ano? So feeling ko kaso hapon sa stage, kapal mox. Okay ka man baga? Okay man baga? Magkanta kang lahi mo is. Okay ka man baga? Maputi na ang buhok. Okay ka man baga? Okay ka man? Sa lingkod na best ka man baga? Grabe na, pinagarapolas ko sa pandoko niya ako. Grabe Okay na man, ata, mas tagatod-tod na kita. Pag nagtribuna kita pag abot kang panon, mas grabe yan. Di ba? Ayos baga? Basta, bilibon, okay? Ate Pita Pakres. Salbata na binabayli si Ate Pita. Tunayon man na Tunayon man sa iyang kimbo talaga. Pag saraba yun mo ito, ay nako. Remate na. Ako ang boses ko, minagayonon pag sa grupo. Pag si Ate Pita minabayli, pigiling ko, mga nasa 24 anyos pa sana. Anyway, Jim, di ba? Marayon man talaga pa. Ito maniling ko na senior na maray minabayli. date pang develop. Amo na. Date pang practice. Practice. Tapatruningon ko sa iya si Jasmine, buda si Shara. Ano ang training kay Jasmine kasi Shara magbayli? Si Ate Pita. Ata si Angel okay na. Si Nicole okay naman so sa iyang kurukimbot. Okay man so turot talibong ni Jenny, di ba? Okay man so turot talibong ni Jenny. Ang kay po na training so duha. Ay inda. Anyway, BP. Iling mo na. Ako na pag-challenge lugod ni Ate Pita. Kita ngayang dawan mabayli. Na iling mo na lugod yan. maray Kasi na Ate pa. Pita sa next year, ma-practice kita nga. Baylian ta. Baylian ka Ate Pita kit cha-cha. Yo. Sa pagkanta, dahil ka ng pasado ng maray. Kaya ta na yan. Last year, nabida mo ng maray. Kaya ta na yan. Ma-cha-cha kami ni Ate Pita next year. Yo. Sige. Okay. Sige, go. Sa mga dagdag niya tong bareta, tabi pinagpaluwas nin Memorandum Circular 140-2025 October 22 para sa kaaraman kan gabos na empleados kan Libon LGU pig-obligar na sa liwat arog kan panahon kan COVID wearing of face mask dahilan sa padagos na paglangkaw kan kaso nin influenza sa Libon. Dahilan kay ni nagpaluwas si Mayor Mark Gregor Saisonin kasuguan nagabus sa empleados kung malawog sa trabaho magtaklob na sa liwat ni sa dungo nin face mask to take other precautionary measure in order to contain spread of influenza virus. Sus Maria, balik na naman kita kane sa pag face mask tabi bibi dahilan sa arog kay ni naman na pagbutwa kan influenza virus tabi bibi taud-taud baka ma-chimpuan ko ma-interview niya to si Mayor Mark Gregor Saison tungkol sa aligado paglangkaw kan kaso kan siring na bagay sa Banoan kan Libon Albay. Yan tabi bibiyan sa to yung mga dagdag na information. Jimmy. Go. Baka ulit na influenza virus? Jim? Ngunyan pa sa nangani nagpaluwas. Gusto mo sabihin ngunyan pa sa day pa. Aluin na. Anpiga po na influenza virus. Aluin na. Influensya iyo. Aluyo na baga. Namala nga ni, ano nangyari na ngunyan? Influenza ini. Influenza. Okay. Okay. Influenza. Balik na naman kita kani sa dati. Oo. Ang bida naman, magkatrusok-tusok na naman nga kita. Lockdown. Diyos ko. Aday man. Aday man yan. Sipon lang. Abo sipon lang. Tapos siyempre, so pag change kang weather, normal man yan.
Okay? Yan Sige. sa BBP, sa ito yung mga dagdag na informasyon sa pangalan kan PYC, PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Porosite, Legazpi City. Basta ka gamit sa komunikasyon radyo, anapon PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Alright. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Luwas 12, mga tugang. Bago magabot ang alas 6 in morning, sa satuyang programang Morning Hearing, smile po sa mga maopisina dyan. Hero-hero na po, tamadali na mag-alas 6 in pag-aaga sa mga teachers natin dyan. Hero-hero na po, tamadali na. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. San matibay minabay liduman sa iling mo sa mga girls ta? Si Ma'am Pita, Talaga. Tama. yung pinaka-safe ko simbag. Oh, iyo. Kapag napasala ka naman sa iba, pwede kabati na mo niya na aga. Yari, si Ma'am Pita man talaga. Bagay na maumaw kung niya na aga. Oo. Oo. Pero aram ko na kung siya kay Ponki training duman. Diri so binadulog magang tilapia. Galing sa po nahulog sa nasa tubig baga na luminokso, nahulog sa tubig. Lagi kuli-kuli yun ha. Okay, sige, go. Yes, BP. Sa dagdag niya itong Bareta, naka-heightened alert status na yan ang Philippine National Police o PNP Dikli sa Kuya sa Bicol Region para sa paparaning obserbasyon kan undas mo na taong 2025 kaya ang All Saints buda ang All Souls Day katakod kan direktiba kan Chief PNP na si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na dapat sigurohon ang maximum police presence asin masiguro ang seguridad kan publiko ta DDP Henry. Ang Police Regional Office 5 sa arom kan liderato ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. iyo ang nakatalaan mag-deploy ni nasa total na 2,707 sa mga personahe sa malaylain na parte kan Bicol Region sa Pitsa 1 asin Pitsa 2 kan Nobyembre 2025. Ang deployment na yun parte kan commitment kan PNP sa Rion na pangatamanan ang buhay, propriedad, siriman ang welfare kan publiko kan mga Bicolano na siyempre ang tigalauma na magbisita sa mga Tampo Santo, mga Memorial Park, simbahan, asin iba pa. So nasabing bilang, nasa 1,491 ng mga pulis ang ididestino sa mga police assistance desk sa manlalai na mga estratehikong mga lugar, partikular na yan sa mga Campo Santo. Sa sobra 400 ang i-deploy sa National Highway para mag-operate ng mga motorist assistance desk. Sa 192 na mga police personnel ang inubuktakman ikapawagas sa mga transport terminal, airport, asin seaport para bantayan man ang roso kan mga biyahero. Pantang nasa sobra 500 man na mga police personnel ang naka-standby sa mga simbahan, pilgrimage site at iba pang mga mayor na tourist destination dito sa Rion. Siguro ka na PRO 5 na full alert status para pagarantiya ang marikas na pagresponde sa anuman na mga emerhensya na pwedeng mangyari katakod kaining pagruso kan mga tao para sa obserbasyon kan undas niya na taon. Inasigurar ni General Babagay ang nakahandaan kan mga pulis hindi sa Bicol Region, Siringan, na pagpagkoordinar kan mga ini sa mga local government unit, sa mga transport as in traffic management office, lalo na sa Department of Transportation, sa emergency response team, as in iba pang mga law enforcement agency. Pinitangan ng masiguro sa smooth, as in marikas, na pagkataon ni na asistensya
asin responde sa sinisay man na pwedeng mga ipon intabang kan mga otoridad. Kaya sa ngunyan, nasa anda ng kunya ang mga kapulisan para sa seguridad dyan na publiko dahil nagrami naman kami ni Henry sa simana na sana obserbasyon na kan undas. Okay, good. Yan si Henry ang nagdagdag ng istorya. Joshua Pino, Jimmy. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Uy, happy birthday nga pala kay Boy Mata. Yun na si Boy. Boy. Si Boy Mata, happy birthday ngo niyan. Asa mo tabing piloto sa moyang bagong mobil. Ha? Boy. Boy, happy birthday. Salamat po, sir. Oo, pira ka na ngo niyan. 48, sir. 48. 40? 40? 8. 48? Aw paano? Pag-una, kumatuahon ako sa imo. Matawa ka pala sa ko. Ano, sir, tama ini, sir, pagkatod ko kay ma'am. Pag-una, kumatuwa ka sa ko. Matuahon ka pala sa ko, boy. Edi. Para, adwang taon man sana, di. Kailang, sir, para sa baby face kaya ako, sir. Ano? Baby face kaya ako. Baby face ka Kaya, kayo eh. Paro. Muna kang ka, ka masyadong ano yan. Huwag ka masyadong, basta ara mo na. Masyadong stress sa pag-iriba. Iyo ko, iyo. Kampalan, bato ka pala sa kiduwang taon na. Ngayon ko lang na-discover eh. 48 ka ha? O sige, happy birthday boy ha. Enjoy. Okay. Baka naman pagbaba mo sa mobil, aram na ni Ma'am Rin ang gibungaan. Sir, tama, sir. Pagkatod, pauli na, sir. Ano? Tama, pagkatod ko kayo sa airport, pauli na. May confidence pa kita sa piyesta. Lakusulta ka na. Putang ulo si Chief Ramer, kung anong gibuhon ko niya na aga. Sir, opo. Bye ko, okay. Sige boy, happy birthday. Good morning kay Diyos Maraynaga, VP Henry from Role Alvarado ng Barangay 57, Dapdap, Legazpi. Good morning, Henry M. Nahiling ko ikakasuhapon sa Ayala Malls. Dakol pala, ano ito? Kayo manineo. Nagiulo ko na ko sa imo. Tadako na nakiselfie sa imo na mga seniors. Iyo po, mga listeners ko kuya ito eh. Ako ko tapo, makiselfie, manasupog ako sa imo. Duman lang ako sa luwas kang relax nagiling. Good morning, sir. Gusto sana akong makipag-selfie sa iyo kahapon kaya lang nahiya po ako. Sabi ni Mama, ako na lang daw kasi dalaga, nailing mo na si mami mo. Si mama mo pan pinugo. Dapat siya. Mabati po sa kuyang tugang na si Ellie Bo. Happy birthday. Good morning, Henry M. Magayunon sugol ka sa hapon na nagsakat sa stage na pigtaon ng certificate. Arinduman. Dahil kumatandaan na. Anyway, thank you ha. Happy birthday po sa kagom na si Gina Rabulan Como. Happy birthday. Gina Rabulan Como. Magandang morning. Happy fiesta po sa mga taga Barangay 27 Victory Village South. Ay, fiesta ngunyang tama. Kara Kapitan Joy Bahoy, ha? Dating Kapitan Joy Bahoy. Birthday ngunyan, Manay Silma. Fiesta pa lang sa Indo pag una ko birthday. Fiesta pa lang sa Indo Manay Silma, adi, ha? Fiesta pa lang sa Indo, Manay Silma. Happy birthday po sa imo. Ano ba ito? Birthday ang sa kuyang, fiesta ang sa kong pigtatram. Birthday ang greetings ko, ha? Happy fiesta po, Manay Silmang Bahoy. Tama ba? Ang South Dronal 27 adi. Tama, South 27. Victory Village South, ha? Ang patron pala nito pareho sa San Rafael adi. Sige, happy fiesta po. Pakigreet po kina Klein Ramos Alfonso Kangrawis. Happy birthday from Sevi. Happy birthday po. Good morning, amigong Melvin. Yes po, sir. Apo, amigo. Melvin. Yes po, sir. Oy, na rin sa duty. Sa Lunes po, sir. Sa Lunes. Anong oras? Siguro mga mga pagka mga alaw po siguro mga umaga rin po. Umaga? Yung first Umaga. half po. Umaga. Sige, maray man. Pero maray palagod pa duty nino siyang hapon na sa napirmi lugod. Adi. Hindi ko nagkakaoron. Ano? Sir, hindi naman kami kagad basta-basta Oo, Hindi kasi po kaming schedule. ako paminsan parang ayaw ko na siyang kausap eh. Okay. Sige, Migo. Go ahead sa forecast.
Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gapos na nagdadango kasi nagsusubaybay kan DCGB. Sa ngunya napet sa Oktobre 24, 2025, sa aldaw ning Biyernes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Salome kaso udmang hapon ay naging low pressure area na lamang po. Asin kasubagong alas 3 ning pagkaaga, ang low pressure area na dating si Salome ay kalkulo na sa distansyang 270 km sulno pangkang Lawag City, Ilocos Norte o nasa coordinates na 18.3 degrees north, 118.0 degrees east. Ang naturang low pressure area ay pigalooman na manlulusaw rin within 12 to 24 hours dahil sa cold intrusion po. At intertropical convergence zone o ITCC naman ang nakapekto sa Mindanao asin sa Palawan. Digdi sa Kabikulan o ang probinsya kang Camarines Norte makaka-experience ning mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol dahil lang kang easterlies mantang ang natatadang probinsya kang Kabikulan magiging bahagyang panganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol dulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sa kod moderato na halis sa sur sirangan sa kod sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayan sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigalauman poon 25 sa kod 32 grados sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:37 ning pagkaaga asin masulno patyan na alas 5:21 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:58 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Salamat, Melvin. Mabuhay ang Pag-asa. Welcome po Sir Henry, mabuhay and God bless. Salamaton. Iyan po mga tugang ang latest na report. Sa kamugtakan kang panahon, wala tayong sama ng panahon. Wala tayo mga kaibigang sama ng panahon ngayong araw at saka sa susunod na mga araw. May ang natitira lang po ay sama ng loob. Ang natitira po ay sama ng loob. Good morning mga teachers. Uy, maalas na po. Baka maatab ka mo yan sa school. Pero sa Legazpi, dahil klase di ba? Legazpi Port. Dahil klase po sa Legazpi Port ngunyan, paan mga nasa eskwelahan, di ba? Pakigreet po sa College of Bio, sa Bio College of Nursing nang gana kadakol na namang medal sa Bio Olympics. Go Bio CN. Wow. Unayon man tabi si Rodel, Ninyo Franco, primo. Maray na aga tabi sa imo. So, sa tuya tabi dyan ng mga friends sa Bicol University College of Nursing. Yan. Bio Olympics, go go go, Bio CN. Congratulations tabi sa endo sabi ni Sir Rodel Ninyo Franco. Maray na aga. Si Joshua may libreng chill taho uyo. Yung mana masiramo so chill daw ni Ate Pita. So itong so may ano ito so may ano nga may ube. Masiramo noon. Masiramo paghigup-higupon. Okay. Sige po. What can I do? Feeling blue. Kabangan Buda binanuahan po iyong piyesta ngunyan. Ang meaning palankan sa manang loob mga day natutunawan may kabag. Ayun da. Good ay sandali ha. Good morning. Ay ito birthday ng batang to. Birthday niya ngunyan. Birthday niya si Miss Irish. Birthday. Wow, pakigreet. Dahil ko na dapat apelyiduhan siya. Sige happy birthday Miss Irish. Diyan sa Tabaco City. Estudyante sa Divine nag-eskwela ini. Divine Word College of Legazpi. At saka regards kay mami niya na palaging nakikinig sa programa ta. Diyan po sa Tabaco City ha. Miss Irish, happy birthday. May you have more birthdays to celebrate. And continue
ano yan, your dedication to complete your study, ha? Tapusin mo ang pag-aaral mo, ha? Tapusin mo, importante yan, ha? Iyo, Irish, happy birthday, ha? Tapusin mo lang, magandang regalo mo yan sa iyong mami. Kahit wala na si daddy, si mami ang magandang regalo mo yan sa kanya, ha? Okay? Sige, happy birthday. Happy Fiesta po sa mga taga Legazpi City Port area like Baybay, Pigcale, Orosite, Peñaranda, Kapantawan, Bitaano, Imperial Court, Rizal, Lapu-Lapu, Victory Village. Happy Fiesta everyone. Viva San Rafael. DR Kanghel. Yan. Yun talaga Yan kayo sakop, di ba? Yan kayo sakop mga tugang kamparokya ni San Rafael. Itong namin yung kansatuyang amigo na tabi, Good morning. Siyempre, palibre masiram ang food. Okay. Sige po. Buenos dias, sir. Happy birthday. More birthdays to celebrate. Power to DCGB. Sabi ni Ma'am Ani. Good morning, Tabi. Kagawad. Marinaga. Tama ba? Si Aning Kagawad ini? O may baka ibang Ani ini? Basta hali kay Ani. Basta hali po kay Ani. Sige po, okay na tayo. Okay na, Nal, pwede na kita. Pwede na. Standby na, Di na po maghiriro. Mga tugang ta. Oras na kang DCGB Bareta, alas 6. Makalipas lang po kayo ni. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6:04 in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, apat na aldaw na Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum kan DCGB naging matrayompo. Albay Provincial Health Office nagpatanid manugod sa influenza o flu virus. Sa lado nasyonal, DPWH nagpirma nin kasunduan sa AMLAC as in Philippine Competitive Commission tanganing mabawi ang kwartang nawara dahil sa korupsyon. National o kaya Ninoy Aquino International Airport handa na sa pag-abot sa Canundas. Sobra sa 1.3 milyon na mga pasahero. Pigalaw man na maroso sa terminal. Sa ibang nasyon, duwang lunad na eroplano gadan matapos pagbagsak sa Venezuela. Sa ibang nasyon, o kaya sa business news, rice retailers na mabayular sa 43 pesos na SRP kan bagas, papa-investigaran sigon sa Department of Agriculture. Sa health news, e-cigarettes nagmamakot sa bagong sigwada ni nicotine addiction sigon sa mga eksperto. Detalyes, mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Naging matrayompo ang apat na aldaw na Bicol Agri Aqua Fair o Earth Forum kan DCGB sa Ayala Malls.
Legazpi bilang parte kan ika-67 taon na selebrasyon kang anibersaryo kay ni. Ginibo kasod mang handog pasasalamat kasabay ang mga miyembro kang asosasyon kan mga senior citizens sa probinsya kan Albay. Sigon kay PBN Broadcasting Network President Brenda Locsin, dalaog nin 67 taon kan DCGB, padagos ang pagsimbag sa mga seniors sa investigasyon sa pagkakairibahan giraray dahil sa taon-taon na ginigib ang handog pasasalamat kan DCGB. Mientras tanto, pinasalamatan ni PBN Broadcasting Network Executive Vice President Glenn Barcelon ang mga advertisers asin sponsors sa padagos ng suporta asin partisipasyon sa aktibidad asin programa kan DCGB. Ngunyan aldaw yung selebrasyon kan ika-67 founding anniversary kasabay kan kapista ni San Rafael de Arcangel kan Legazpi Port District. Nagpatanid ang Albay Provincial Health Office o EPHO manungod sa influenza o flu virus sa probinsya. Sigon sa EPHO na pinamamayuhan ni Dr. Stella Senet, ang mga sintomas kan flu iyong kalintura, abo, sore throat, sipon o baradong dungo, pagkulog sa lawas o tulag, panluluya, kulog nin payo, asin minsan pagbawas. Asin iba pa, tanganing may bitaran ng helang kay puha na magpabakuna laban sa flu kada taon, maghugasin kamot o maggamitin alkohol, tahuban ang ngimot o dungo kung nag-aabo, maggamitin face mask sa mataong lugar asin magpahingalo sa residensya o sa sendang residensya kung kinakaipuhan. Mientras tanto, sigon sa EPHO, kung ma-eksperyensya ng kadifisilan sa baghangos, pagkulog kan daghan, dehydration, makulog ang tulak o paghaloy na kalintura, kay po na magpahiling na tulos sa doktor. Dagdag, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Legazpi City Police Station, magkakaigwan ng profiling kan mga sementeryo sa syudad. Report hali kay Angel Mostaza. Nagpuuna ang Legazpi City Police Station sa profiling sa mga sementeryo sa Legazpi City para sa paparaning obserbasyon kang Undas 2025. Iniyan payag ni Assistant o Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Domingo Tatel Jr. kung sa inasal na kaigwan na ng pakikipagpuro sa mga nagmamanihar kan mga sementeryo, lalo na ang may mga prominenteng tawong nakalupong para sa proposition man sa inang mga personahes. Sinabi ni Tatel na nakatalaan silang mag-aktibar kan Offline Big Test Undas 2025 kung sa mataltag sindahan ng mga tourists as in motorist assistance center. Ito pag-coordinar naman ang pagkatura sa mga ibang barangay na sakop ng sementeryo para maging katuwang manida ang mga tanod bilang force multiplier. Madadag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, si Karen Ala may dagdagman na bareta hali po dyan sa luwas. Oras mga tugang 10 minutos makalipas ang alas 6 din morning. Pariganta pang report ni Karen. Okay na Ronald. Naputol, dumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Go ahead Karen. Inasigural kan gobyerno provincial kan Albay na closely monitoring ang mga ini sa ibang instant task force sari na daing man sa talising mga sari. Iba pang bareta hali sa luwas kasabay si Joshua Bino. Padagos ang paghinguwa kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay na madagdagan ang mga tanom na kahoy sa manlalain na parte kan munisipalidad para sa proteksyon kan kapalibutan. Ehemplo kay ni kasuod ma
Oktubre 23, 2025, ikinondosir kan lokal na gobyerno ang ikatulo na relief operation o kaya tree planting operation. Duman iniginibo naman sa barangay Villahermosa sa munisipyo kan Daraga Albay. Bilang parte ini kan selebrasyon kan National Agriculture and Fisheries Extension Services Month 2025, siring man Cooperative Month 2025. Kaya pinanginutan kan Municipal Cooperative Development Office, kaiba ang Municipal Agriculture and Services Office o kaya MASO ang sabi ng tree planting activity. Saro ini sa mga prioridad na proyekto kan lokal na gobyerno bilang parte kan mga inisyatibo sa pangataman kan kapalibutan tangal ng mapakinabangan man ini kan mga masunod na henerasyon. Presente mismo ang alkalde si Mayor Vicky Perete, sharing man ang municipal agriculturist na si Madam Melji Matosiños, presente man ang mga personahe kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Municipal Civil Registrar, asin mga representante kan manlain-lain ng mga akreditadong kooperatiba sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang relief operation na ini iyo ang pinagigibo kan lokal na gobyerno asin ipagpapadagos ini sa mga maabot pang bulan parte kan development agenda kan lokal na gobyerno iyo ang pangataman sa kapalibutan. Dagdag na barata, Josh Fabino, DCGB. Mientras tanto, Al Armario, may dagdag pang bareta. Epektibong maraingon yan, lalo na sa kapistahan, Senyor San Rafael, ang strategy kan liga sa PNP na 99% kan sa indang mga tawan nasa luwas kan o nasa luwas ang duty. Sinabi ni Liga sa PNP Chief Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel na padagos sindang pinagsunod ang estratehiyang ini sa order kan PNP Higher Command na epektibo man talaga para mabantayan lalo ang hero-hero kan mga tao. Sobra 300 ngunyan ang mga polis sa Legazpi na naka-duty sa luwas para madali makapag-responde kung may mga nangyayari sa saindang area. Ang Legazpi sa mga safest city ngunyan sa Pilipinas, kaya gusto ning mamantener kan gobyerno lokal sa pagiman kan PNP asin ibapang law enforcers na padagos pinagamantener kan PNP Legazpi sa liderato ni PNP o kaya Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel. Alarmario, DCGB. Congressman Adrian Salceda as in DPWH District Engineer Cornelio Relativo igon inisyal na horon para masolusyonan ang pagbaha sa Masarawag, Ginobatan, Albay. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Nagkaiguanan ni initial na horon si DPWH 3rd District Engineer Cornelio Relativo at 3rd District Congressman Adrian Salceda sa kung paano susolusyonan ang problema sa parating pagbaha sa barangay Masarawag, Ginobatan. Base sa latest na informasyon, iguananin assessment ang duwang opisyal sa resulta kan mga ocular inspection sa lugar kung saan sa mga pigadalan bugtakan nin mga flood control mitigation ali sa mga pigahalian kan tubig baha ali sa itaas na parte kan barangay Masarawag para ang mga volcanic debris ay na makanto sa sentro mismo ay na mautrupa ang kadabis na pag may baha kinakaipuhan harakwato-nin mga heavy equipment at mga volcanic debris na yuan minabalunbon sa tinampo dahilan o kausa para dahil na maagihan o maging passable ang tinampo pagkatapos kan baha. Long-term solution ang pag-iisip digdi kan Congressman kan Tercer Distrito kan Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB. Mientras tanto, mga tugang tulong lugar sa Tiwi, Albay, tigahagad na gibuho na museum. Jomar Bien sa report.
Posibleng mag-establisar nin tulong museum digdi sa Banuan Kantiwi sa mga masunod na aldaw. Ini matapos na ipasar kan sanggunian bayan Kantiwi ang ibinusul na resolusyon ni Kagawad Aikin Villanueva na pinag-aagad na dapat na i-deklarar asin i-establisar kan lukan na gobyerno Kantiwi bilang ang mga lugar na ang tulong lugar na ini tangan ibagang museum ini iyuan Coron Museum saro ining iconic na lumang ceramic building sa Barangay Tigbi, Kantiwi Albay. Ang ikadua ang Geothermal Museum ang na iyuman at nayaon sa Nagpark sa Barangay Naga. Asin ang ikatulo ang Our Lady of Salvation Museum sa Barangay Puruan. Susog sa resolution na inaprubahan kan sanggunian bayan na ang tulong ini dapat na maestablisar bilang mga museum na iyuan na mapahiling kan mayaman na kultura asin heritage kan Banuaan kan Tiwi. Pinagunambitan pa digdi sa resolution na ining inisyatibong ini iyuan mapreserbar kang lokal na istorya, mapakusog kang turismo, asin mapalangkaw kang honor, asin cultural pride kan Banuaan kan Tiwi. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Mga tugang alas 6:17, oras po sa Pilipinas. Bareta sa Lalo Nasyonal. Makalipas lang kayo ni. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at
baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, alas 6:24 nin pagkaaga. Nagpahayag po nin pagkadismaya si Senador Bam Aquino sa pahayag kang DPWH na 22 na classrooms lang ang naipatindog kaini sa taon 2025. Sigon kay Aquino, makulog sa buot na akoon ang pahayag na binuhian ni DPWH Secretary Vince Dizon na 22 lang sa mga target na 1,700 na classroom sa nakumpleto. Dahil ang digdi, sinabi ni Aquino na pwedeng umabot sa 200,000 na classrooms ang backlog sa pag-abot kan taon 2028. Sinabi ni Dizon na sayang investigaran sa pagi kan DPWH ang kausa kan pagka-delay kan sinabi ng proyekto mantang naghahanap nin paagi para mapakaskas ang pagpapatindog nin mga banibagong classrooms. Nagpahayag man si Dizon nin suporta sa DPWH sa Classroom Building Acceleration Program Act ni Aquino. Kunhain, ini ipinagdeklarang prioridad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang simbag sa padagos na kakulanganin classrooms sa mga pampublikong eskwelahan. Idinagdag pa niya na pinaghihiling kanahensyan pagkikipag-partner sa mga local government units para mapakaskas ang construction kan mga eskwelahan. Katuyuhan kang bill na i-decentralize o pahiwason ang mandato sa pagpapatindog ng mga classrooms. Pakulang ang mga ipinaglalatag kan DPWH kundi pati na ang mga local government units as in non-government organizations na magpapatunay nin kakayahan sa pagpapatindog ng mga classrooms. Sirarom kan sinabi ng propuesto, pwede ang sisayman na magpatindog nin eskwelahan base sa regulasyon as in guidelines kan Department of Education sa sendang nasasakupan. Nakipagkasundo mga tugang ang DPWH sa Philippine Competition Commission o PCC as in Anti-Money Laundering Council o AMLAC para mabawi ang kwartang nawara dahil sa korupsyon. Sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na nasabing kasunduan masiguro na magiging ligtas ang kwarta kan mga namanwaan. Naglaw mininin marikas na mabawi ang nasabing pundo gikan sa anomaliyang kontrata. Sigon kay PCC Chairperson Michael Aguinaldo na ang kasunduan magdadarat para tulos na maaraman asin maiwasan ang bako tamang proseso kan bidding asin tulos na maisumbong ang nasabing sala na mga gibo-gibo.
Target kan Department of Justice na puunaan ang panginot na investigasyon sa 5 pigasabing ghost flood control projects sa Bulacan asin tapuson ini sa laog nin sarong bulan. Sinabi ni DOJ spokesperson Polo Martinez sa press briefing na hingaw nindang magibo nin marikas ang investigasyon. Sinabi niyang kasabay sa inisyal na investigasyon ang pag-isyo nin subpena sa mga imbuelto. Matapos ang preliminary investigation, madesisyon ang mga taga-ugid kung ipapadagos ang kaso sa Regional Trial Court o i-dismiss ini. Ipinahayag po ng Independent Commission for Infrastructure ICI Chairperson Justice Andres Reyes na kay pangunang pag-adalan asin bilogon kan komisyon ang mga patakaran bago gibuhon ang live streaming kan sendang pagdangog. Sinabi ni Reyes na importante ini tangaling mapangatamanan ang mga sensitibong informasyon asin mga konstitusyon na diretso kan mga inimbestigaran na testigo o mga resource person. Sinabi niya na madadangog kang ICI ang pangapudan kang publiko para sa transparency. Inotang sinabi kang ICI na daini makondukta ng live streaming sa investigasyon may kinaraman sa infrastructure projects, partikular na sa mga flood control projects, tanganing maibitaran ang trial by publicity, sensationalism as in disinformation. Dagdag pa kan nakaaging aldaw ni Reyes sa pagkatindir sa hearing kan Senado na pupuunan kan komisyon ang live streaming kan sa endang mga pagdangog sa masunod na semana. Tiglinaw mga tugang ni DPWH Secretary Vince Diso nabako sumabog na computer ang kausa kan sulo sa ng opisina sa Quezon City. Sigon sa iya, na initial ang report kan Bureau of Fire Protection ang sulo kausa kan short circuit sa kisame kan ikatulong salon kang edipisyo kan Bureau of Research and Standards. Kinuriran niya ang inisyo na report kan DPWH sa computer ang suminabog ang kausa kan sulo. Sigon sa BFP, padagos man giraray na pinag-investigaran ang insidente, tanganing maaraman ang pangyari sa likod kay ni. Nagpahayag po nin pagduda si Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya sa kausa ka nangyaring sulo sa sarong opisina kan DPWH sa Quezon City. Sinabi ni Rimulya na bihirang mangyari ang pagkakaigwanin sulo sa bagong edifisyo kaya makaduda ini. Inutang ipinahayag kan DPWH na sarong computer na suminabog ang pigtuturo. Nakasawakan sulo na kinurihiran tulos ni DPWH Secretary Vince Dizon. Mientras sa sinabi man ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Rimulya na hinagad niya sa Bureau of Investigation as in Bureau of Fire Protection na hilingon kung may anggulong arson o tinuyong suloon ang DPWH building sa Quezon City. Siniguro kan manihamiento kan New Ninoy Aquino International Airport Infrastructure Corporation o NNIC. Nanda sinda sa piglaoman na pagruso kan mga pasahero kunya na nagrani ang undas. Ini kasunod kan pigigibong pag-inspection kan DOTR asin Manila International Airport Authority sa Ninoy Aquino International Airport. Sigon kay NNIC General Manager Angelito Alvarez na piglaoman nindang mapakol sa sobra sa 1.3 milyon ang mga pasahero na magamit kan terminal. Dagdag pa kaini na mas dakol ini kumpara sa nakaaging taon sa kaparehong panahon, lalo na kaya naman kan terminal na mag-akomodar nin mas dakol na numero nin mga pasahero ngunyan. Mientras natin naman doon kan DOTR ang na-interest kan pasahero ang pig-iisip kan gobyerno asin kan San Miguel Corporation kung kaya pigbida man ninda ang facial recognition kiosk o passenger reconciliation system sa Terminal 3. Gaday kay panin mano-manong pagpresentar kan boarding pass. Padagos mang inspection nagigibuhon kan DOTR hali sa terminal na bus, aeropuerto, sagkod sa pantalan kan mga masunod na aldaw. Bareta sa luwaskan Pilipinas, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express.
Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. GB News Express. GB News Express. Mga tugang oras po sa Pilipinas, alas 6:34 nin pagkaaga. Gadan, ando ang lunad kan sarong sadit na eroplano matapos bumagsak mantang nagpapalayog. Mantang papalayog o nag-take off sa Venezuela. Sarong Cheyenne model plane ang biglang bubinagsak mantang papalayog sa Paramilio Airport sa Banwaan, Cantachira. Pigasabing nawaran ng kontrol ang piloto na naging kausa para bumaliktad ini. Nasa loob pa ibang parte kang eroplano kang ini buminagsak. Mientras tanto, bareta mga tugang sa negosyo sa tuya pong nasyon.
makondukta daw nin mas makusog asin striktong inspection ang Department of Agriculture o DA sa mga saudan para masiguro na nasusunod ang 43 pesos na suggested retail price o SRP kan bagas. Gigibohon ini sa pakipagtabangan kan Department of Trade and Industry asin mga lokal na gobyerno. Sigon kay Assistant Secretary asin spokesperson Arnel de Mesa ng tindero o rice retailer na madadakop nagpapabakal nin bagas na sobra. Sa pigtalaan kang SRP, tatawanan nin show cause order para magpaliwanag. Tinawanin doon ni Demesa na daing rason para magpalangkaw nin presyo dahil hababaan farm gate price kan lokal na paroy asin barato man ang kantidad kan imported rice. Siniguro man kan DA na supisyente ang supply nin bagas sagod sa katapusan kan taon asin palagos ang price monitoring para maiwasan ang anuman na pag-itaas nin presyo. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. May kinaraman po sa e-cigarettes na namamakot now na posibleng bagong sigwada ni nicotine addiction sigon sa mga eksperto. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. 10 milyones na adolescents enterong kinabahan na may edad 13 hasta 15 anyos ang nagagamit ng unyanin ni smokeless tobacco. Ina nagluwas sa pag-aaral ka mga health experts sigon sa World Health Organization o WHO. Ang mga agi na may edad 13 sa 15 anyos, ang siyam na beses na nainganyo na mag-vape kumpara sa adults. Ang vape pigmamarket na nakakabawas ng peligro, pero ang realidad, natitintaran ang mga agi sa nicotine sa atap na edad para maging addict sa e-cigarette. Sigo sa mga eksperto, panahon na para aksyonan ang nakatagong patakot na darakan vape sa buhay ng sarong individual. Apelasyonin sa publiko na pangatamanan ng mga jóvenes kontra e-cigarettes. Health News for Newspace, Mardila, Manila. Mientras tanto, report sa kamugtakan kang panahon, kasabay po si Melvin Almuela, hali sa Pag-asa. Diyos marhay na pagkaaga po sa mga taga-DCGB. Asin sa gapos na nagdadango kasi nagsusubaybay kan DCGB. Sa ngunya na Oktubre 24, 2025, sa aldaw ning Biyernes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Salome kaso udmang hapon ay naging low pressure area na lamang po. Asin kasi bagong alas stress ning pagkaaga, ang low pressure area na dating si Salome ay kalkulo na sa distansyang 270 km sulno pangkang Lawag City, Ilocos Norte o nasa coordinates na 18.3 degrees north, 118.0 degrees east. Ang naturang low pressure area ay pigalauman na manlulusaw rin within 12 to 24 hours dahil sa cold intrusion po. At intertropical convergence zone no ITCC naman ang nakapekto sa Mindanao asin sa Palawan. Digdi sa Kabikulan o ang probinsya kang Camarines Norte makaka-experience siya ning mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkilat pagdaguldol dahil lang kang easterlies mantang ang natatadang probinsya kang Kabikulan magiging bahagya mapanganuron sa kod mapanganoro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol dulot naman kang mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod moderato na halis sa sur-sirangan sagkod sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging banayan sagkod sa moderato ang pagukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigalauman poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:37 ning pagkaga asin masulno patyan na alas 5:21 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live hali dito sa DOS Pag-asa, Ligas. Oras Pilipinas, 40 makalipas ang alas 6 nin morning. Sendong nadangog ang detalyes kan mga darakulang Bareta Canaldao. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Kadawang si Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani Seringman. Ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Agamigos, agamigas, may nagbabalik.
Programa sa radyong pangsiyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ngunyan pong aldaw ay happy birthday mo na kay Jane Therese and brother Jovin. Happy birthday. Ngunyan pong aldaw, sabi ni Ma'am pig forward sa ko so message ni Ma'am Connie Trinidad. Ha? Good morning, Miss Jane Therese and Joven. Happy birthday. Ha? Magkapatid to. May picture pa lang kami kan opening day kang kuana. Ano ba to? Sa Earth Forum ito. O saan? Bako ini Earth Forum basta. Happy birthday, Jane. Si Jane Therese. Tabi. Sunshine. Hello. Nag-eskwela siya sa Sunshine International School. At saka sa brother niya na si Joven. Happy birthday. Ha? Happy fiesta po sa mga taga-Legazpi. Mamaya po yung kakwa natin sa tuya tabi na misa. Duman sa programa ni Pio sa Tingog Kamanwaan, madagog po nindo ang misa na mapanginutan po ni Obispo Joel Bailon. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong liver aid, Silimarin Capsule. Ang liver aid, Silimarin Capsule, mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Para po sa proteksyon kangatay, sinda po mga tugang pwedeng makatabang para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manuwara, may ginigibo ka man o dain na bisyo, pwede pong inomon ang liver aid Silimarin Capsule. Para po yan sa baskog na atay. Yan ha. Kung saan mababakal yan, i-check lang po sa mga butika. Tayan po mga tugang apruman kan Food and Drug Administration. Si Joven pala, brother ni Ma'am Connie. Yan. Mag-ama palan suduwa. Ginibo kong magtugang. Mag-ama palan suduwa. So Mary's Child tabi nag-school si Jane Therese. Yan. Mag-ama palan. Sorry. Happy birthday po kay Sir Joven, brother ni Ma'am Connie. Happy birthday po, bossing. Enjoy your day. Enjoy your day po na sa imong aki na si Therese. Gaman talaga ki aruga na di nagkakasabayan ang birthday. Nagkakasabayan ang birthday tabi. Sige, si Therese madaraga ini magayon na aki ni. Takwan siya. May si papa niya palan na si Joven mahitsura. Anong hitsura? Sumarayon po sa hitsura. Sige tabi Sir Joven at saka Therese, happy birthday iha. Alright. Sige. Ano nga nang sasabihon ko? Dangugado nindo tabi ni na kuan. Hay suskira ito. Dangugado tabi nindo ini mga tugang na imbitasyon sa indo kang Willie & Sons, may kinaraman po sa may papremyo sa resibo raffle promo. Dango ka po din din. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa resibo raffle promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address,
NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Yan, okay? O sandali lang, tamay, may text si Mang Miying. Maray na aga, Sir Henry Deng, lamang ako na timingan kasuhapon. Busy ka, kamo maray, kadakol sa imo nagpa-picture. Dahil man po, mga listeners na po ito sa, Salbatana, si Kayin pala nini. Natay pala naman ang ngaran mo, Miss Kayin. Tabi, yan. Good morning, Tabi. At sige, sa masunod na lang kita ni mapapicture na duwa, ha? Mas kita yung event, magpapicture kitang duwa, ha? Taraman mo si Cha Maria, ha? Mas kita yung event, mapapicture kitang duwa. Yo, duwa na kita sa Pacific Mall. Ngani na mas bilo-bilo duman. Nailing mo, para ako nag-greet. Naghagad ki t-shirt. Putong ko po kung may t-shirt pa sa office, Tabi, ati kayan, ha? Alat-alaton mo, Tabi, i-check ko, Tabi. Tagaroon na ubos ka sa hapon sa mga t-shirts, Tabi. Alright. Balikan ko kung Tabi, sa Willie & Sons. Ang kay po Tabi duman, mga tugang, bako resibo. Ang kay po Tabi duman, na para ma-qualified ka mo sa pag-entra, delivery receipt. Pag nagabakal ka baga ki appliances, igwa yung ki delivery receipt. Ngunyan, para ka makaparticipate ka mo duman, itong delivery receipt na ito na ang date December 31, 2019 backwards. Pabalik. Kung may resibo ka mo dyan na January 1, 2020, dahil po yan pwede. Pabalik po, hilingon sa mga resibo kan 2019 December 31, 2019, pabalik. Halimbawa, may resibo ka dyan na December 30, 2019. O pwede po yan. December 25, 2019. Pwede po yan. Pabalik, Tabi. Kung may resibo ka dyan na January 4, 2018, pwede po yan. Ha? Mga arog ka yan. Basta magiling kung pabalik, Tabi, ang petsa. Now, anong gigibuhon? Ito, Tabi, na delivery receipt na ito, ifo-photocopy nindo. Dapat visible duman so date, delivery number. May DR number yan. Busy duman. May hiling, visible. Buda Tabi so date of purchase. Kaso rin binakal, buda so pangaran nindo bilang customer. Yan. I-photocopy ito. Pagka-photocopy, Tabi, ito ilaog sa saro na white envelope. Long envelope, white. Sa luwas po ka ito, mga tugang, sa likod bagay, pagkapuluta mo, Tabi, sa likod suratan, ngaran mo. Diba? O pwede man nangaran kan iba, pero dapat saan magpirma, ngaran mo, kumpletong address kung saan ka nag-start. Cellphone number, buda Tabi, pirmahan. Yan. Kung siya nakapangaran duman, dapat iyo po magpirma. Dahil pwedeng iba nakapangaran, iba ang pirma. Isa nakapangaran, iyo pa magpirma. Saro Tabi na entry, saro Tabi na envelope, sarong entry. Alam ba, may 20 kang delivery receipt na kakasarong mo. Ito Tabi, 20 entries ito. Kada sarong delivery receipt, saro Tabi na white envelope. Nasabutan? Saro Tabi na white envelope. Tapos darahon iyan sa mga Willie & Sons stores. Sa Pulangi, Ligao, Piodoran, Ginubatan, Kamalig, Daraga, Tech Zone Albay, Legazpi, Tabaco, Sorsogon City, Ginubatan, Bulan, Irosin, Daet, Labo, Ragay, Sipokot, Libmanan, Irigagawa, Nagapili, Virac, Masbate, Buda, Kataingan. Kung dahil ka makaduman sa mga tindahan nindaan, may pinagharani pong pwedeng dumanon sa DCGB. May drop box po kami digdi. Yan, ikaw po kaming drop box. Ang raffle draw Tabi sa December 12, 2025 alas 3 po nin hapon dyan sa Willie & Sons Albay Tech Zone alas 3 po nin hapon. Iyo po, nasa butan, ay yun na nga yanoy, ulit-ulit ka, gano'n nga malain ang kan mo. Nasa butan na po. Di pwede mag-entra ang mga taga Willie & Sons Tabi. Buda hanggang sa 2nd
degree, civil degree, and of consanguinity and affinity. Dahil pwede. Tabi, dapat bako mga parientes na kaduang level, degree, an kan taga Willie and Sons. Yan po. Sa DCGB, pwede mag-intra. Malay mo, kamutaban manggananin mga appliances, giveaways tabi hali sa Willie and Sons. Dahil ko lang na clarify sa mga premyo. Pero ang aram po, may mga cellphone, tabi, may cellphone, alat ngo na, may cellphone, tabi. May cellphone yan, ano yan, tabi, buday ba pa, nya, kakasaray mo kan delivery receipt mo naan, may chance ka na magkaigwang cellphone para mabakal ka ki sobre na, mamiran sa piso ko yun sa ka na long envelope na yan, so legal size baga. 10 pala nining cellphone, oh, sharp single, dryer, uy, washing machine pala nini, 10, oh, consolation prize, minor price tabi na cellphone, yan, so, ano ini, 15.5G smartphone. Siguro ang mata kaini sa mga 10 adi, sa camera baga mga dakulo na sa likod. Basta tapos tabi saro na refrigerator. Uyog-uyogon mo yan. Ang mga papanalo na ang mga refrigerator, cellphone, refrigerator an magaganahan po nindo. Adi, o basta umentra hanapon na dyan sa delivery receipt, isura tabi, nindo, sa liko, i-photocopy na, pagka-photocopy tabi, ibugtag sa ronglong, white envelope, tapos mga tugang, pirmahan sa likod. Ngaran, address, cellphone number, pirmahan sa likod. Nasabutan, iyo nga po. Papagalon maging tagapagtaram. Ano nang yan? Na-fight mo na yan. Oyo tabi, good morning sa mga taga Willie and Sons, kay Madam Viberly. Sisingan ito Madam Bib, so kauruntang saro. Nalingamang kulugod so pangaran. So kauruntang saro baga, Madam Viberly, tabi, buda sa mga taga Willie and Sons yan. Sayang kauruntang saro. Nalingamang kusungaran, ipasensya na tabi ta. Pag lalaki kaya, madali ang kumalingawan ng ngaran. Pagbabayi na daw ta, madalion ko na maramduman. Ano nga ni tabi difference between photocopy and fax? Pagkaya nga na dyan, Joker, latusunta ka dyan na. Ang bata, natud baga kita ka. Ipasirox mo ngayon, oy. Ipasirox mo. Ipasirox mo. Na-discover. Kan ako tud man ako kang kaito, ipasirox mo na nga. Ito pala ang Xerox brand adi. O bueno, Sir Hen, makanta ko ta ako. Ay si Ma'am Yet palan kasuhapon, gustong magkanta, nasupog si Ma'am Yet palan. Nasupog palan si Ma'am Yet magkanta kasuhapon duman sa Ayala. Ani Bitangkor Luwaris po, so pigkura dit ni Casey sa Ayala kasuhapon. Si Ma'am Ani pala. Nakairiba sa mga taga, drugstore. Ayan, si Ma'am Ani pala. Iyo, tama. Si Ani, mananggan. So, may aki sa St. Agnes. Tama, Ma'am Ani? O, kaya doon na iling taga kasuhapon eh. O, di bueno, alas 7 na. Mapaaram na kami ta. Bareta alas 7 na po. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anapot sa DCGB. Thank you, goodbye. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Mabuhay, goodbye. God is good all the time. I love you all. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo.